Hello guys, bahai tong bai? Hingke tini hingke to tungma ni jora. Hingke tungma ni jora no nongni bwskango kaisa nongni totra twi phanangna bagwi phaijak. Hingke omo wngkha bantwi hingke kai obo nwngwi ma phunuknai challenge, obo sob nwngnai, obo ang ya. Obo anoro bwrwi khoroknwi anoro je short film khainai Keni Tiprasa 2.0 o. Borokno chwng tabuk kharnai Tonu bai Imli no. Hingke o video khe to Keni Tiprasa o nuknai. Hingke obo borok jono koita nwngwi man, aphuru no nugwi mannai. Oro to tongo 10 ta, je swkang nwngwi mannai 500 mannai. Je nwngwi maya, paiya hingka kai borokno hingke to makeup, je makeup khairwnai. O makeup khainai khe je painai, bono makeup khainai, o makeup naithok khe ya, kubui kubui khe ya, sitra khe se. Jeswk sitrai mano, aswk best wngnai ani bagwi hingka kai. Jeswk sitra khe sajogwi man ta, naithok khe sajok khe to wngya, sitra khe sajogwi ma phunuknai. Hingke omo nwng ma phunuknai tei hingke tabuk nong bwskango rihini phunuk swnai Tonu bai Imli phaisiri bwskango. Iko phaidi kha. Omo khai Imli, omo khai Tonu. Ba, aram no dokhale buirung kwcharo. Kisir sir to kisa. Kisir sir. Hingke borokno tabuk obo challenge khe phunuknai. Hingke kai ang aingo thangano, borok nwng laitho. Hingke aro kwcharo tongkha borok nwngwi mangala bole. Here, nwng rwmano sade. Naigin ta. Tam nainai ne? Naigin ta nwng rwmano. Nwng khai? Bwswk nwng mano nang ta. Tini sajak kalai sabe kudo. Pas tei thangana. Action. To nwng ya kho? Hai. Mo mari bekha. Tamo nwng sini mo tamo. Ini to de, ang ready 1, 2, 3 hingke nwng ni do. Ang no makeup mo khe. O rang rogo sibu no rogo khe rang. E nor sidabo, nor ma khabo nor de kun de phungo nang liya te. Engka. Tongkha do. Ready? 1, 2, 3, go! Nwng de! Oh, mungkin thumnai. Thumna. Nwng de, nwng de, nwng de, jote. Thok swkang nwng man. Ke, ke, ta nahari jan jan, nahari pan nwng lai di. Ako. Nwng de, sound do swkang nwngwi mano se nai di. E, obo ang thok sok dagi. Khuyung. Dode, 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 dode. So swkang bisi nwngwi mano, je nwngwi mano, yak tisa do. Abo thok ya. O mwnwi ri nai ano meeting nai prang. Ma. Obo thok ya. Ang no paisinai. Yang duita. Ang paikha. Yang ekta siko. Akai suka bro. Hai, Tonu ni koijang hasa. Paili ang se de. Bahai rogo bo. Nwng maya. Akai suka ang obo. Akai suka pho pa pai pai ya, akai suka kai suka. Pai khe din da. Dode, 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 Tono. Pai. Nwng gana bana. Tai dung suka ni. Dode, dode. Pura hamo hoye nwngna ba. E, botologo khai de. Methar na nangya bole. Nw se nwng de, oro methar de. O botol, oro je paya nogo talang thane. Mo tan kor na, mo se te pai ni. Te mwnwi ri ton. Apa kya? Koita rwkha da ego de? Ekta, duita, tinta, charta, pasta. Yango ekta, duita, tinta, charta siko. Tei kaisa tongkho. Maliya to bana kya? E. Maliya. Norok nugwi mankha na? Sobo paikha? Omo da pai, paya ba paya. Yango Imli paikha, hingkha kai Bo koita nang khana re? Pasta, o, charta wngwi omo ta kisa ode. Bo koita nang khana re? Tinta. Hingke ta kisa ode. Hingke nukwi mankha na, sopaikha. Hingke win, ni win. Bo mankha. Hingke tabuk bini banta hingke kobo. Tabuk bono makeup khai phunuknai. Tamo naisik sa, makeup khai di he. Ora naithok khai Tripura ni aswk khai actress naithok khai rwdi to bono makeup. Chutki hai khe ro, chutki hai khe. Bono makeup khai do. Rwdi, ma rwjaknai, ma rwjaknai. Zoom khai, zoom khai, zoom khai. Hai. Are, are. Punishment. Wngkha bo tei koi. Bai. Actress, bwswk naithok, bo makeup khai rwkha. Khe nakhwla, ni makeup naija? Top 10 tik tik, wow. Photo kaisa buini aragani ulo nwng naidi do. Wow. Thabel photo naisidi do. Abo sida ayo sikon to. Pura sa ang to. Ang yang kiri na bole. Hey, ang yang kiri photo phunu sidi. Norok bahai wngjakha, makeup na naithokjakha, tola comment khai sadi. Guys, tini bagwi to video ang swngno next tamo challenge rok tubuna muchung, naina muchung, norok channel o tola comment khaidi. Guys, tini bagwi ang swngno, bye bye. Naithok sukha na? Naithok sukha ba. Nang khe tini nogo thang siri do. Ma thanai do. Tripura ni top 10 nai kiti kiti hona. Pura top 10 nai ke hing do kha. Guys, tini bagwi ang swngno bye bye, tata. Tika.